Jotono lamsogo hina hai tisa an jenelo hingke ang tabuk biang thana nai tong norok ani title nugui no saiman kana ang tabuk ingko champanagon simi telemra thanai ain parao gate norok nai tongdi ain para boro biang tithang amorok norok nugui manai hingke dabuk lamok sini ang nok ni hingke ani husband hingka ke photo posting o bo buphur faino obo saimia ke ang tabuk thangsinai hingke norok bai tisa lama o rogo malayano nai tongdi auto kana hanai thangui tongo nok bai kisa chalo edo mukhang tamuk dog mukhang rom sajak kongrai ni lukma haing tong mukolo yokman bokrok bo sao ekdom tamdan mukol tola torkhai tongbai kya ge gari kagon na kampuri malai Iko Champanagar bazaro kisa habui telar jugano rignai subrinani hinui aro tongmase o subnai bo kaham ke subyang tongkha bono masa kok sungnai tongo bagi kisa lighting tongkha hingke nasingma tongkha prai 10-15 minute sikhai oro achukgui ma tongkha bono dati subrini samase bo ayang tam salai borok saimia tam buphang rok tam jani buphang rok hinui salaio borok tam lama buphang kebengmani daha tam jani hinui salaio teliamro thangna hinui Champanagar o gari nasing tongmani phailiya gari bo teliamro sok paiusa gari nasingi tongkha gari khe kwbangmani tongo tip yang tongkha ta thango phaio tino kothok leng tongkha khe ang buyang rok danga haike no tongkha khe tabuk chung thanglai sinai ta iko parao thangmani ani parao hodrai tisi chung thanglaisio ayang ongko hatai kuchuk thanglailia ayang lama kisa hamyang tongo hinui sao khe tabuk sok pai naikhe iko ain para tarajan no thangui tongo lama kisa hamtaiya tongkha oro iko oro bui mai rok cherabaikha jaga se ekdom sogui naikha tei kisa khe sogui naikha chini nok lengmani mai ro rabaikha naithotok nung tongkha phaiya balok suka iko malai khe chini nok Oi jotono no phung kaham hani khalam sogo channel lo ke ang ke tausi thoma bujau nalai ekdom mokol ta koita tam ta 9ta bajikha pura thui malia me hora puskha yak puru kya mukti thangka no daitero sijaga hingke tiyang munai sat sago se ma paisio o dress tongkha dress kulukjagya je nago phaimani haike no thujaka amsike lengkha gari phek suka hingke ba hingke ang tabuk mukhang rok sui mai rok salaigra no haike malai tisa Hello, jotono no sari kaham hingke ang tabuk berana nai tongo ani baisonero thanai hingke ang norok phungnai bono thangui ke norok nai tongdi ang ta thanani 5:15 baje tongo tabuk sarini hingke ang thanai nogo kebu kwrui ma songbo kwrui mwnai songbo kwrui ang saisung ke ang ta thanai bonoro ang boroi norok no phunuknai nai tongdi norok nasing tongdi iko ani rignai haike se ma phunuksion norok no kani sirikha rasuise hingke subuise kani rikha iko mutha mwchangkha sabaidi iko baisongnaro phai kisa chalai tongmani haike hingke niko bonglar tok kosom pu obo kumui paimani iko haike toni kata borok no
ke kaisa 100 bwsukjani hini sao to kosom jaat hinkhe jotono no hor kaham oro no mwthak sinai ani video.